Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa mahasiswa dan mahasiswi PGSD UT pada sesi 6 tutorial online mata kuliah artikel ilmiah. Pada sesi 6 ini, mahasiswa dihimbau untuk menyelesaikan tugas sesi 3, yaitu menyusun artikel sesuai template yang tersedia. Diharapkan mahasiswa tidak terlambat ketika mengumpulkan tugas, supaya tidak kesulitan dalam mengumpulkan ulang jika ada yang kurang. Demikian untuk sesi ini, harap benar-benar diperhatikan. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.